Ouais, ouais, ouais. De tout fason, sé in mashin konmsa. Ouais. Ah, ou sé mésyé koman ? Bruno Coco. Bruno Coco. Akoz i apèl Bruno Coco ? Sé parske sèrtènman ou fé lo koko. Mi fé lo koko, épi mon ti non gaté té Coco dopi tan pti. Tèlman moin té zoué koko, bin, momon la donn amoin in non Coco, tu vois. Ah ouais ? Bin, i di amoin toultan, moin dann koko, moin tras koko, shak foi ki larg amoin, mi sava dann son koko, la, mi sava rod koko pou boir. Té dann san moun si, tu vois, avan, é moun té bèz pa ou. Oui, voilà, té lib, an libèrté, ou sa kas koko la. Propriétèr i bèz pa ou, ouais. Sa pa volé la, ti marmay, sa rod koko pou boir, nou abit dan la kour, Grande Fontaine laba. Ouais. Donk, lé la, tu vois, nou abitié osi avèk. Ouais. É tèlman té zoué avèk, sé pou sa mintnan moin Bruno Coco. Ah, dakor. Toultan dann koko. Mé la ou fé pa mal d'artizana sur le coco. Alor, ésplik amoin in ti pé koman la ariv aou lidé de fèr sa, zistoman. Bin, sa la ariv amoin vréman pou fé lo déklik la. Bin, ma touzour trésé, moin, parske dan Grande Fontaine té répité pou très fèy koko pou mariaz. Ouais. Tout demoun, kan té marié, té ranz salvièt lontan. Si zot lavé in ti landroi kaz, té dékor fèy koko. Ouais. Amoin, étan ti marmay, la donn koudmin bann gran. La, 10 an, la donn koudmin, da in ti moné, in ti katsou, konm di lontan. Ah ouais, ouais, dan tan lontan, in ti katsou, oui. In ti katsou, da in ti moné, té kontan ke sa, ouais. Gèr té bonbon, hein, té pov. Bin, a fors zoué avèk la, fini très fèy koko, konm ma di aou, i rès bann ti sit. Lo bann ti sit fèy koko la, bann gran la, i fé pa in kont èk sa. Moin, mi té trap sa. Mi té tourn ali, mi té trouv in ti panié. Ma gingn fé in ti panié. Mèrsi, madam, demoun apré. É moin té gingn fé, ma gingn fé in ti panié, in ti panié té in pé kabosé. Bin, voilà, sa, ma tant la di amoin, té, lé zoli, té, bin, fé ankor. Ouais. Bin, la tonm bien parske lavé promié komion. Lavé promié komion, mon ti kouzin. Ma tant la di amoin, mé fé in ta ti panié. Mé la fé lo déklik ladan, koi. Ah, dakor. Donk, a partir de la, donk, pa tro. I fé konbien d'tan ou fé sa ? Néna, na plis ke 20 an. Na plis ke 20 an ou fé sa ? Ah oui, na plis ke 20 an mi fé sa, mé an fèt, sé pa mon vré métié, moin té fé sa a koté. Kan na ti la fèt koko, par égzanp, shak foi la fèt koko, té invit amoin, banna té koné moin té très bien. Ah, dakor, oui. Donk, moin té vien pou valoriz sa épi vann, té gingn in ti moné osi. Ouais. Mé la ou la sorti dan le kad du trésaz mèm, la ou fé kaziman de l'artizana mèm, Ah oui, la, moin la rant karéman dan lar, konm i di, hein. Ouais. Lar du koko. Parske nou voi sur les étagères, atèr la, néna kan mèm pa mal de shoz ke lé intérésan, èske lé konpliké pou fèr sa ? Mi diré mèm, oui, in ti pé konpliké kan mèm, parske... Parske i fo avoir dé nosion d'ar, i fo konèt in pé le désin, tousa la. Voilà, i fo èt trè bon dan le désin, dan la pasians, Ouais. bonpé de pasians, é son tan. Ouais. Fo konsakré son tan dedan. Ouais. Bin, an promié lié, sé la pasians. Ah, la pasians. Bin, la pasians, bonpé, la pasians. Parske ti fé in, ou komans par le désin dabor, Ouais. limazinasion. Ouais. Kan ou imazine déza lobzé, apré ou mèt an désin. Ouais. Fo pa oublié, kan ou fé mèt an désin, fo ti mèt an pratik. Glason. Sa sé pou trap la glas, an fèt. Sa sé in pins a glas, sa, tu vois. Sa sé in pins a glas, alor ? In pins a glas, tu vois, ouais. Sa dé glason, ti trap la glas pou mèt laba. Kan li lé fèrmé, li lé konmsa la, lé glason lé la. Mé lidé lé orizinal, alor. Oui, voilà, lé zan la bezoin, li lé kouvèr, la glas i rès protézé. Ou la bezoin, pa bezoin ou lèv, ou tourn, épi voilà, koi. Apré, néna dé bann ti lanp la anlèr la osi, sa sé... Ouais, ti lanp, ma éséy sorti in pé de lordinèr, fé ti lanp an animal. Ouais. Tout i fé pansé ke lé zartis.